Pakon ureuëng agam nyang playboy jikheun buya, bang? Cit lagée nyan jih, meunyoe lagée nyoe, ha, lagée nyoe kah, nyan ureuëng mutiang, abéh nyan lheueh tatunggée peutuwoe-tuwoe droe, alias awak mutiang. Iban. Ka meunan ma lagoe mangat-mangat. Meunan. Hak galak-galak droe. Ui, kadang model nyoe kah. Oh, iban kau, ye. Galak-galak lôn tu. Kadang lé meuheuet. Nyang bèk lagak keunoe kau, Pak Haji. Hanjeuet meunan ngon. Kadang-kadang galak model nyoe, kadang mewah. Galak-galak lôn. Kon. Apa, oke. Ye, ye. Kadang kau, oh, selebgram, oh. Ya. Kiban kau. Dah kami, oh, mek, dah beraya, oke. Ayo lah kau, peugah. Peugah botak. Nyoe ka botak. Kiban lagi. Kadang dia menggaya. Bang Kimi, siban tanggapan nyoe ureuëng gasien sok-sok kaya. Hôi, ka jeuet beudôh, jih ma i rumoh, hôi, ék igoe ka jeuet pheuet. Ka bloe teuka-teuka igoe keu ma jeuet kubuet. Nyoe gadôh peuseleb-seleb droe dum, hana thèe. Apa itu Pukoma? Pu arti jih apa? Ko, kamu. Ma, bunda. Treuk meuteugeuh lé mak. Aisyah, apa bunda? Bang, meunyoe Dajjal le peungikot, ék dijok centang biru keu Dajjal. Han, ijih hana pakai IG, Facebook, jadi hana centang biru. Abéh jipoto, abéh han jipeuék bak Facebook, lagi bersama pengikut nih. Alhan hashtag jih BL Ortek. Asai ku-eu Kimi sakét pruet ku sabe. Hai bang, neupiké droen lôn nyoe peue? Santri mi nyang le geuboh saos watée tapajoh sakét pruet. Sorry, sorry beuh, meunyoe nyoe lôn muka, muka restoran kelas tinggi. Menggunjing orang itu sarang dosa.